Selamat datang di Rai Channel, jangan lupa subscribe, like dan komen, berita terkini. Raffi suka main burung, Nagita Slavina makin cinta. Raffi Ahmad punya kesibukan baru di rumah. Ayah Rafathar itu memelihara burung dan hampir setiap hari waktunya dihabiskan dengan bermain bersama burung-burung. Hal tersebut rupanya membuat Nagita Slavina bahagia dan semakin cinta sang suami. Ia punya burung di rumah, namanya Banana sama apa gitu. Senang juga sih di rumah, aku juga senang lihatnya. Burungnya bagus-bagus dan cantik-cantik. Iya, ini jadi hobi baru juga, ujar Gigi. Burung-burung tersebut pertama kali diketahui saat Raffi mengunggahnya di Instagram. Ada 3 ekor burung yang muncul dalam foto unggahannya. Berdasarkan penglihatan, jenis burung Raffi Ahmad adalah burung beo dan nuri yang pasti harganya tak murah. Good morning burung, hehe, tulis Raffi sebagai caption foto unggahannya. Terima kasih.